Ashe oleng olaing'urani loloip lang aitoki tena rishata kigira aendelea eniare aa part 2 kigira aimaki enkibung'ata ai weenata tolosho le Tanzania. Aatolikio tewiki natulusoyie nchere aing'ae laibung'a, ainyoo paibung'aki, tiaji aibung'aki naa ore kibayie kitabaikitia aena te Arusha Diplomatic Police naisho Enkai enashe tenkaraki ena rishata. Kairoroki naa naitoomon tena teipa pee kintoki aapuo dukuya tendorropo kigira ayiolou ajo ainyoo nataase neeku kalo asioki aitodorrop pee kilo Enkai amayian naa kesidanu. Ashe oleng itii ewueji neba enaa enitii, adolita ajo egira iltung'anak aajing'u live, ore piijing'u toliki iyiook ajo kaji itii, kaji igira atumie iyiook, laika ina page e Julius Ole Kuyioni Official erishata nikijo oloip lang. Naa ore ena rishata neme nanu ake olimu naaimayie, kake kipuo dukuya kintoomon ata iyie iyata shakenisho naret oltung'ani neshet, kiponu aaimaki tenebo. Aisho sii Enkai enashe tenkaraki erishata sidai nikinoto apa Jumapili natulusoyie te redio e Paran FM, netareto iyiook Enkai oleng naa ore oshi pooki Jumapili naa kalo kanisa neeku atii Paran FM pooki olong e Jumapili saa 12 mpaka saa 4 paas entoki nabo paayaki orkilikuai le Nkai nikiomonoki olosho lang nikiomonoki ate. Basi ore peyie eendelea ena atini araki kulo omon oipirta naanasa atii korokoroni nebau enkolong e Jumatatu. Ore Jumatatu neyeku ilopisaani loondung'ot araki nkirishat naara 8 leseriani tolosho le Tanzania nepuonu paatumokini aetu atujur neipangana pookin netii irkituak netii lenjurrore netii irpolisi etii pookin. Ore peyie aipoti najing enaduo wueji naikilikuanishoreki, ore paajing naang'amaa obo naajoki nautaki olorika latonie tempolos enye, etotona alua iltung'anak 8. Ore paajing'u naton tempolos naikilikuanishore ajoki amaa kai dii apa itii pee kimbung'i. Najoki ore apa paibung'i naa enkopis apa otii oolopisaani le Naidurra araki orkitok le mkuu wa wilaya uhamiaji. Naajokini mesipa, ore ilomon ootisiraki toompala naa loojoito kinotoki itii empolos entim oltung'anak lemeyioloi araki olarruok. Najoki mesipa ina, ore eniasiyasa entoosh esimu entooshoki lelo opisaani lina kop amu kaata ilchakenini ajo tenkopis aanotoki amu ore enkipirta ai naa supati. Naajokini ore eniare etejoki iyata nareta, iyata silaha. Najoki ee kaata nabo. Naajokini kaji etii, najoki etii elde bene, orbene lai toolapa lanapita. Neboli taa aiteru aitayu nkilani aitayu mpaka nebaikini ewueji nenotoki Bibilia. Naajokini ijo dii emetii nareta, najoki na enaret. Ore ina Bibilia ai naa ninye enaret. So nitaini, ore piitaini naa naajokini nyoo piijo enaret, najoki kejo isirat nchere ore ena naa enaret ena tenanu. Nikiendelea esidai, nikincho Enkai enashe naajurri, naikilikuani maswalini, naitamaae ilomon oogut oleng, kake naisho Enkai enashe. amu atonyua awol pookin anaa enaishia. Ore ele tung'ani otegeluaki piitasheki ena jurrore ai nejo ake aing'or nejoki irkulikae mesipa ele rorei. Ore entoki natusujua naa kaatiakaki ore taa enias ebaiki enewueji ekipuo aar iyie neeku toomono enkomono nabayie. Ore paajokini nejia neitu atum orng'ash toltau lai. Ore enataasa katiaka matoomon naajokini ilepie nkaik ning'or oldirisha otii inewueji toomono enkomono nabayie amu ekiarita iyie. Naing'or oldirisha naomon najoki olaitoriani meisisi enkarna ino amu iyiolo ajo kaewuo enakop ayau ilomon supati lelikioroto lenjeunoto namaata ai torroni telikae tung'ani. Metamayiani enkarna ino, tamayiana kulo lewa nibol inkonyek peeyiolou ajo mara olaruoni. Tenkarna e Yesu atoomono, noomono oshi atoomono. Ore peidipi naajokini naa tushukoyu nejokini isikarini paashuk neendelea enjurrore naajokini taanyu matokeo. Ore inakata nebau iltasati oing'ua ang otii oltasat oji orkansolai oward neponu naaponu aing'uraa nerrinyo. Neponu iltung'anak kumok laaetuo aing'uraa loo Bishop Ng'ida kake ashe amu kaata iltung'anak ootobiko anaa enainosaka enapa olong anaa Dr. Luke nebik ninche lookaji Luke naagira aatoni aing'or. Ore tine wueji ore peyie eeku saa 12 enteipa amu meetae oltaa niteru amisimisu teine niteru aaku kewarie teine nikinteru anya eliyio saa 12 enteipa nikinya umbu nikinya enkijape niton amu mee naa enoshi aji ino nitamoo. Ore entoki nining'oo eloito naa enteke eloito tiong'ota. Ore entoki nining'oo naa enoshi kata ebuakita ilchumari. Ore entoki nining'oo naa tenaa keetae kanisa naata enkomono arashu inoshi garrin orking'ora naamanaa anaa noo ambulance. Lororei ake iboitare kake ashe tenkaraki Enkai naitaasa supati. Itu akata anya eliyio, neitu akata amuoyu nkolong'i 28 aatorripo Enkai naagolie neeku Enkai olenkala ai. Maarikino sii ilchoreta lainei eimu olturrur oji Oloip le Maasinta metamayiana ntae Enkai oleng. Ntaitu erishata inyi ilalashera onkanashera nikiyakiki endaa nikiyakiki osim nikileenoo atejo ashe. Eetuo sii enkaji enkirukoto. Atodua irbishopi kumok olchoreta kumok reverends erikoo anaa orpastai bishop apa oji Pius kimayiana Enkai oleng ing'ua Simanjiro kimayiana Enkai oleng amu itaa olchore le tipat. Kayieu naisho Enkai enashe tenkaraki olosho le maa. Atodua ormaa tenyorrata sapuk oleng. Atodua egira aaponu naaboitare naayaki enkare nailejilej metamayianata Enkai oleng. Asi ore peidipi enjurrore nelotu naa metaa maata leyiat. Nelai aajo ing'ae ilo oota enkarriyiano, ing'ae ilo oota enkidimata peyie etukuny paipang'. Neitamanari taa yiok neji erreshitoi report oltung'ani oje mkuu wa mkoa kirreshito neitamanari taa yiok amu etaa neibale ajo maata leyiat namaata entorroni. Ore inakata naisho Enkai enashe tenkaraki olarikoni obo oji ormwenyekiti kewon le Soisambu. Eewuo nelotu abik nitayu sininye erishata enye onkishu enyenak naanyuaki nabik te korokoroni naa keya neyauni ilarruok ooteekishote. Kadamu enteipa nabo nayawuaki orbarnoti loolchokorani obo otawuapa ilashumba tiatua Dar es Salaam, pole Arusha. Ore ake peewuap neyauni neng'asi abukoki enkare neitijing'uni naa ajokini pastor irorie ele tung'ani. Nelo metaa ore ilarruok oitijing'uni naa nanu eng'asi ayaki mairorie. Ore nkolong'i kumok naa keyauni iltung'anak saa zingine nirragirrag irara kumok kake ashe tenkai amu itu aikata atum ilaitanyamala. Ore ninye peyauni naa nanu ejokini ntasheki. Kadamu enkewarie nabo naibung'aki olee obo neyauni. Ore peyauni naa meeta oltung'ani torrono tenibung'i. Meeta oltung'ani lemibelekenya. Shida nabo ake aayaka. Ore enkirrung'urrung' naitayu, kirrung'urrung' ake ominyeyie iltung'anak muj otii police station mpaka lotii kulie cell. Needoru akeyie yiok enkewarie inoolong amu kirrung'urrung'ita ilo alashe oleng. Kadamu sii enkolong naibung'aki neyauni oltung'ani oing'ua Kenya, olchokora te Nairobi ogira alo Dar es Salaam. Ore piitadouni torbaas amu etijing'a orbaas te Nairobi. Ore peebaiki Arusha nelau fare nalotie Dar es Salaam. Ore tine wueji nitadouni, ore peeyauni naa kenyita apa enkijape amu osimiti naa eitunyi. Naisho Enkai enashe amu aata apa nkuti sentii naishoo olalashera. Kesipa oltung'ani le Nkai keetae ingolikinot kake aisidain ingolikinot tenetii Enkai atua iyie. Amu tenemetii Enkai atua iyie naa ekigila tau. Amu ore te Bibilia eitu kisiligi Enkai ajo meponu ilopir lenaiposha. Eitu kisiligi Enkai ajo miposha enaiposha. Kake kisiligi ajo metii entorroni naasa teshumata iyie. Nejia ejo Bibilia, meetae entorroni naasa teshumata iyie. Meetae entorroni nairriuni tenkaraki iyie. Meetae imbaa naang'oru oltorrono tenkewarie neng'oru tendama likitum. Naarrip Enkai naisho ninye enashe. Amu ore tenkata naje neewuo aibalayu ajo maata leyiat. Ore tenkata naje nebau paayai aisitaaya te korokoroni etejoki ina ake enkoitoi nindim atupukunye. Neewuo metaa eisapuk pressure teshumata ejitoi paalakuni. Aitoki ake ajo ashe tenkaraki ilarikok lang oitasho tenkaraki elakunoto ai. Tung'ani obaiki olelenku tiaaki atejo ashe tenebo ormarei lino. Ashe oleng amu kiyewuo ang'amaa iturrumoyie Raila peyie alakuni kimayian Enkai oleng. Eton ake ajito ashe oleng orgavanai le Narok, my boss Patrick Ole Ntutu. Itasho ormarei lai o nanu mpaka naa ore enkolong naatalakuaki naa ewuo ajoki tupuku tiang amu mimuoi ou amu eewuo enkisulata naje. Kimayian Enkai my boss. Ayieu naisho Enkai enashe tenkaraki oltasat oshiake lining'oo oji Raila Odinga amu etonyua telakunoto ai. Atoloitore enkop teina kata hoo naa oloti lorais apa. Ashe oleng kimayian Enkai orbungei le Narok South Kitilai Ole Ntutu mheshimiwa etayooko olaputaa lai tenkaraki elakunoto ai kayieu najo ashe. Ore inoolong naadumuni tedekenya nayai enkopis e uhamiaji ning'oruni oltung'ani otukuny impala paapuku nelai amu etejoki ore oltung'ani otukuny naa keeku etapong'oyie baraza kuu la usalama ilo osho. Neeku ore enkoitoi napukunye naa paayai ake korokoroni. Paayai enewueji nejo kotini. Ore peelotu metaa kaaitai kotini narrip Enkai oleng amu iguanate nkopir eseriani. Nelai olaatukunyaki maipang'a, naipoti entumo, naajokini ore enatii naa peyie inyorraa alo kotini, naa piinyorraa makosani nikipik iyie, peyie itumoki aipang'a tesiokinoto amu etooshoko oloitore enkop le Kenya laa ninye Uhuru Kenyatta, etoosho esimu aoshoki Mheshimiwa naitore ina kop Samia Suluhu ajoki pee elakuni ilo tung'ani amu meeta leyiat. Nesapuku pressure esidai. Narrep Enkai oleng amu maata apa nanu enaiko paayiolou ilaitoriak lenkop, kake ina oitoi etodua Enkai peyie aimie. Tonyorrai enkoitoi nikiimie Enkai pee kintaa. Tonyorrai enkoitoi nikiimie Enkai pee kilepunye. Keya nidol anaa kegol ina oitoi, keya nidol anaa kerrish ina oitoi, keya nidol anaa kemisimis ina oitoi, kake ooyie enkoitoi Enkai mikurru. Ore tina olong kadamu ajo saa 11 enteipa, naa enkolong e Jumaa, naa kekenyu eoshi kura e Kenya ina wiki nasuju enkolong e Jumanne. Kake ore te Tanzania enkolong e Jumatatu naa keji Wakulima Day. Neeku meeta apake enaiko, meetae kotini Jumatatu. Naapuoi aisitaaya teipa enkolong e Jumaa. Ore enakata pekindip aiguanata amu aipotoki sinanu emisa ajo tonyorriki iyiook maiteeniki iyie, najoki aa, naajoki oltung'ani obo, ore tenkaraki inkera ang', ore tenkaraki irmareita lang' likiata, kaayieu naasai, tonyorriki iyiook. Ore amu ayiolo ajo eloito enkewarie, kayieu naidip agira aliki nchere ore paany pookin naasai lewa nanyorraa, naiteenikini imbaa are. Ore enedukuya, aatiakaki tijing'u enakop miata mpala. Ore makosa yare naa kimbung'aki tiatua enakop miata mpala. Nchere itijing'ua nikinotoki. Naajokini ore pooki makosa naa nusu emilion e Tanzania. Neeku emilion nabo fine. Ore taa tooropiyiani e Kenya nelelek aa teneshomo oleng naa 60,000 ashu 58,000 teine. Ore kulo tung'anak laagira airorie ore obo lenye naa oljaji. Najoki maata nanu nena ropiyiani. Ore paajoki maata ropiyiani nejo aa, ore enias iruko akeyie kuna makosani. Najoki paa kaas, naajoki ore namba 1, ore pee aipot enkarna nijo ndio mtukufu hakimu. Nairuk pookin. Ore paipang'ieki eetuo sininche consul e Kenya. Etaa ore tele musafara loo ngarrin ketii sininche GK. Naisho Enkai enashe tenkaraki consul ang e Kenya tenebo o foreign affairs aa nkopisini naanyamaliki iltung'anak otii losho le boo. Ayieu ake naikilikwan oltung'ani pookin laaning'ito le maa araki oltung'ani pookin laaning'ito itii nkwapi eiking'a, tonyua taasa supati naa tayiolo sii nkopisini enkop inyi amu netipat. Naitabari kotini, ore kiimita gate kikenitoi pii, ore iltung'anak kulo oor nituku eshomo neboli inakata ake. Aisidai doi tenikincho Enkai omom amu ewuo naa amuri orais teshumata negira arrumoo kulo alashera. Neton ake inakata aata oltung'ani oji Ole Membe etii ake enewueji tenebo oltasat oitayio nkishu enyenak oleng oji ormwenyekiti le Soisambu, kimayian Enkai oleng, olalashera lainei kumok laitaasa supati. Ore inakata najing atua korokoroni. Ore paitaini tena korokoroni naapiki kotini nakata ake direct. Ore inakata meekure eeta osikari laashepita. Etoning'oki ake ajo etagolo amu etaa ketii ilomon oing'ua shumata neisik pookin. Na ndio nasema serikali ya Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan, asanteni sana. Asante na taifa lako nzuri. Nikiendelea naitabari kotini, najokini mshtakiwa Julius najo ndio mtukufu wa hakimu kigira ya isitaya te sheria naja nchere itijing'u enakop nikimbung'i miata mpala. Makosani taake nena naitayioki paapiki amu ore apa makosani naisitaarieki nera 11 natii ake enapa olong' makosani torrok e jinai kake noomongo pookin naaponunui aiteleki kuna are nairuk. Kake kairuko tenkaraki esarunoto oorkumok. Nikiendelea, ore peyie aisitaari nairuk makosa edukuya naisumakini eniare nanyoraa nigerisho taake oljaji nairukoko duo ajoki minyamal amu ekilak kuna ropiyiani. Ore enabayie nejo mshtakiwa, uko na jambo la kuambia mahakama? Najoki kaata. Atiaka keeta enijoki kotini? Najoki kaata. Najoki ore kaata mbaa ong'uan. Ore enedukuya entapalikiaki taake tenairo Kiswahili nakordo amu mikiyiolo Kiswahili oleng te Kenya. Ore embae yare atii dukuya ena kotini ajito ore enkipirta ai apa paalotie ele osho le Tanzania naa elikioroto oolomon supati naa enkipirta sidai edupoto inyi. Neeku ore tenkaraki ina alo olomoni liokuni ajo nchere ekira elatia kiata jumuiya nikigira aitobiru naboisho onkwapi oloosaen lonkwapi Africa a East African Community kigira aaku nabo. Naa ekira elatia o Tanzania naa elatia sidai. Najoki ore eniasiasa ewaki anaa elatia amu ore elatia tenejing ntare enyenak emukunta ino ana tenelotu enkerai endaang neng'elaa tenaang nimindurrie elatia, nimipejoo, nimiar, kepalikini elatia. Ore embae nabayie agira aomon ena kotini ajo ore te Kenya natii eitu aikata aibung'i neitu aikata aayeni tedikai. Neeku kaomonu ajo enkolong ena edukuya naitabayioki kotini kaomonu empalikinoto entae. Negira oljaji neigerisho kajo ildaikani 5. Kake eewuo taa amuri naing'ua enkopis orais najito piitabari ilo tung'ani orpolosie taata enewueji e Namanga meterrepi enkarna olaitoriani. Ore inakata nejokini olasirani le kotini yioloti anaa karani wa mahakama, nejokini uko na jambo la kusema. Nejo keyieu neeni ele tung'ani oji Julius metaa enkitanyaanyukoto teninye orkulikae oogira ajing'u ele osho le Tanzania meeta mpala. Nairut najo oyie kaanyaakita aigil iltung'anak kajo duo nanu etaa kaagirai alaku. Nejo mtukufu hakimu afungwe awe mfano kwa wengine. Naitiringa. Ore taa inakata egira irkapi ajing'u kotini mayiolo irmaasai enegira egira ake ajing'u ipute etaa kitashei. Ore entoki nabo naitishipa neigerisho oljaji ore ake piidip nejoki iltung'anak kaomon entoning'oki pookin tanaa ketumi oltung'ani laijo ele orayiai laijo ele naa enaata ake pooki loshon amu keyiolo ajo nyoo nayau enakop eewuo tenkaraki enkipirta sidai kake etaasa naa mukosa ajing'u meeta mpala. Etii oshi laang'eliki ajoki eji enkoitoi oonkishu aima idia oitoi orpos moru ajoki kwa nini unafuata njia ya ng'ombe, neme ninye amu kajing'ito oshiake. Ore inakata. Neitoki oljaji ajo ore eniare, neimaka Julius mbaa nairoshi oleng naipirta naboisho oonkwapi olkila orok. Neeku ore tenkaraki ina siai oloosaen, itisipa teneinyal elatia nemiari, kepalikini neutari. Ore eneuni, nitolimuo ajo itu akata kimbung'i tedikai, nitoomonuo empalikino. Nejoki kotini, kaomon ntae kotini entoning', ore empalikino naa embae nairoshi oleng. Swala la msamaha ni swala nzito sana. Ore taa nakata atigire duo nanu basi netii Irmaasai. Nejo kake kinoto kotini o hatia nchere iyewuo miata mpala nikinotoki miata, kinotoki too makosani are naduake naatoliki eton eitu kijing'u. Neeku ekioshie fine e kuna ropiyiani. Nebuak ajo loo Maasai kulo. Iyatata doi impisai ana miatata. Nebuak ajo ekiata. Neosh emisa nejo etudung'oki orkesi lino pilak emilion, kila makosa naa nusu emilion, araki kiyeni lapaitin oong'uan. Ore taa peidip nejo sii ore embae euni kitooshoki marufuku pemintoki ajing'u Tanzania too saai 48 nkolong'i are. Neosh emisa nipang'. Ore kimpang' meekure duo etii sikarini etaa taa nanu ake oloito. Nautiutari. Naisho Enkai enashe amu etoorote lewa aalak. Amu etejo duo ninye oljaji ekitii tayari. Etushukuoki taa mpaka accountant le kotini. Etushukuoki amu amuri naa orais. Nedoyiori. Ore kidoyio etii orpayian obo otimira apa nkishu. Imagine amir irmong'i lenyenak tenkaraki nanu. Ilo mwenyekiti le Soisambu. Kimayiana Enkai oleng. Okulikae Maasai ninye lamayiolo. Kake ashe amu ketii kulikae ootadaare enkarna ai. Etii kulikae otelejishote netum impisai nelejaa iropiyiani toorkumok anaa lakilini nenya mpisai neitu aikata kidol. Aewuo ajo atapalikia ntae kake embelekenyu ilo kuak. Ore teine nikimpang'u. Ore peelaki fine nikidou. Ore kidou noona ngarrin naipangana nejo oltung'ani obo le consul aa embassy nabo na e Kenya natii Arusha, embassy kiti, nejo enchoo yiok amu olalang yiok kira Kenya, enchoo yiok matanap. Nejoki osikari obo ore ele tenkaraki amuri orais, ore ake oltung'ani onyikaki peemuni naa kejuti ninche yiok. Neeku iyiok ooya mpaka orpolosie. Nikijing ingarrin netii sininche ene Kenya, nikindikidikunye nikiponu mpaka Namanga. Ore pee kigiru oldonyio oji Oloonkiito, kitii ewueji neji Enkikaret, naajoki orkitok obo oitasheki imbaa e uhamiaji tina kop, telekakaki oltau. Najoki kainyoo? Nejo idipa atupuku empalai nchere kintapong'oitie sirkali. Etupukuo sii empalai nchere aidimootaki aitadoyioki naa aterewaki enkop nalakua. Tung'uikiaki oltau. Naa ore ilo tung'ani naa ketii inoolong' apa naibung'i. Etii apa lelo ootejo paibung'i. Ore eshukunye ekinosaki iltung'anak ooyiolo apuku te Ngorongoro mpaka Arusha nedanya engarri nkejek 4 safari moja. Nelo omirraga entim. Ore taa kigira ashukunye naaponu naajoki telekakaki oltau. Najoki maata entorroni teyie aatapalikia amu ore ina nitaasa neme nanu natang'asaki aitaas. Nitoki aaku eisiligieki yiok nchere ekiimaa kuna tenikisilig Olaitoriani. Ore ake pee kijing ele rekie le Nkai naa eitu ejokini yiok keeku enkonyuee kake keeku kumok ingolikinot. Naisis Enkai amu ore paabau ormpaka le Kenya o Tanzania nikiponu aimu border point. Nalotu ainepu ilchoreta lainei otii orpayian oji Jonathan Ole Rotiken tenebo orbarnoti lai naa olchore lai oleng loltau lai yioloti anaa Lucas anaa Dr. Luke, ninye ejo irkumok aaji Luke, egira aitashe naa egira arreshu wenkitanapata olchore lai orgavanai le Kajiado Ole Lenku, naitayioloi aajo eteyieng'ishe neyierishe entomononi enye nkolong'i uni aagira aang'amu. Ore paa ang'amu lelo lewa nikilepu nikiponu airrag Kajiado enkang orgavanai, neramati iyiok, neilejileji iyiok, neishopi iyiok, neishori iyiok endaa, neishori iyiok enkare. Nayieu najo ore anaa osinka le Nkai, ore inkera inyi melau akata entoki naishop, melau akata endaa nanya, keng'amari toonkuapi naapuo. Ore pee kipuku te Kajiado amu kirraga, nekenyu kipuo enkare Narok, nikipuo ang' naang'amari torkiyo, naang'amari tenyorrata sapuk, nadol enyorrata sapuk oltung'anak. Kayieu najoki ina murua oonkareta ashe amu intaituo nkishu inyi, nintai erishata inyi, nipuonunu ailejilej inkera ainei, kayieu najo ashe oleng. Ashe oleng olosho pookin le maa. Kayieu naikilikuan aidipita. Ayiolo ajo etii looshomo oldonyio nepuo aomon. Etii loishira toonkang'itie. Ashe amu kayiolo ajo kitoomonoko. Mikitadamu Enkai tenkolong engoloto ino. Metaa olchumati lino loonkolong'i naapuonu noomono nikitoomonoko. Kimayian Enkai e Israel. Mikinchoo Enkai omom. Ebaiki nigira aimaa orpurkel tinewueji nitii. Aidorrop ilo purkel. Ekilo Enkai aimie. Enkatini ai ina tolosho le Tanzania paibung'i episode number 2. Kimayian Enkai oleng manototo pooki olong e Alamisi o Jumapili saa are enkewarie aitayiolo mbaa nigira aikilikuan keon tialo enkishui ai o tialo enkishui enkirukoto. Kimayian Enkai oleng ore tena rishata mikinchoo Enkai omom, mishoo Enkai olakira lino metarasai, ilepa tenkarna e Yesu. Etii osinkolio ojo aimodooki irmang'ati lang nemedol iyiook kipuoito. Mikilepie Enkai eitashe irmang'ati linono teine. Mikinchoo Enkai omom. Aayiewuaki enkewarie sidai, ashe oleng.